Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer srid akini, taggara n wass, n wass akini n 29 yebrir 2021, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen i tikkelt nniḍen, ad nuɣal ciṭuḥ ɣef wayen d-yeḍran, ladɣa d acu i d-yeḍran iḍelli, akken teẓram, terbeḥ terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel sin yiswiyen ɣer yiwen timlilit-ines akked Napsa. Aṭas n leḥwayeǧ i d-yeḍran, llant tid yessefraḥen, llant tid yettqelliqen, yesseqraḥen. Ad nuɣal akkit yid-sent, ma tebɣam yid-wen, dɣa yella yid-neɣ akka tura yiwen i ɣ-d-issawlen, akka nebda tura, ad nebdu yes, maɛlic, umbeɛd ad nuɣal ɣer les informations. Icebba-yi-d Rebbi d Lḥusin i d-issawlen déjà uqbel ad tebdu l'émission. Lɛeslama-k a Lḥusin, amek i tettiliḍ? Azul a gma. Azul. A Leqbayel anda llan i lkel a gma. Aba, lɛeslama-k a Lḥusin. Ansa d-tessawaleḍ a Lḥusin? Anɛam? Ansa d-tessawaleḍ? Deg lɣerba. I lɣerba, lɣerba tura teqreb, y a pas de problème. Neɣ xaṭi. Ah, oui. Le contact. Oui, oui. Anta lǧiha i lɣerba? Nekki anda llan les Canaries? Anek, les îles Canaries, neɣ amek? Xaṭi. La JSK, la JSK, kif kif le maillot-nneɣ nekkni d la JSK. Ah oui, hein? Les FC Nantes. FC Nantes, ah, di Fransa, di Nantes, oui, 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 oui. Eh ben, lɛeslama-k, lɛeslama-k. Allah yesselmek. Amek dinna, comment ça se passe, ça va? Ah, ça va, wala a gma, lḥemdullah, lḥemdullah. Ça va, mi d lɛali, i ttqellibeɣ ma yella ça va mliḥ, d tamurt-iw, tamurt n Leqbayel. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Tinna anda llan lejdud-nneɣ, i bɣiɣ ad tili ṛṛeḥma. Absolument. Ad tili lehna. Ad k-yeɛfu Rebbi. Jmaɛin, i tmura n medden aql-aɣ d iɣriben. D ṣṣeḥ. D iɣriben a gma, mi ulawen-nneɣ, ansa d-nekka. Absolument. Oui, oui. Ay saɛd-is win ara yeslen i ṣṣut n wayla-s. Oui. Ad isel i wawal n gma-s, n weltma-s, n ɛemmi-s, n xali-s, d aqbayli, oui, d lejdud-is. Absolument. D tayi d ddwa uɣrib, aɣrib n zik, mi tura mačči kif kif. Oui, oui. D ṣṣeḥ. Tura quand même yella ttawil, akkagi, tzemreḍ ad temsawaleḍ d yiwen, ad twaliḍ, ad k-id-iwali, yeɛni, tettɣawal lḥala, tzemreḍ, amer mačči d le confinement akini, ad truḥeḍ rapidement, ad tuɣaleḍ, llant tmesrifgin tura, mačči akka am zik, aṛuplan ɛelli, ɛelli, tfehmeḍ amek? D awal lɛali, d awal lɛali. Tura, ini-as daɣen nekkni s Leqbayel, lejdud-nneɣ kkren-d msakit, oui, ṭṭfen idurar-nni, ugris, laẓ, oui, leḥfa, mi annect-a ur t-nessin ara, mi le progrès, akken qqaren Iṛumiyen, ayen i d-iteddun. Oui, oui. Nekkni daɣen-nni nebɣa ad nili am nekkni, am lqum-ayni i d-iteddun. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Tesɛiḍ lḥeqq. D awal lɛali. Ur ttqadaren ara lɛibad, ma ččan, ṛwan, shan ayla-nsen. Ttettun. Ttettun ansa d-kkan. Kkan. Voilà. Voilà. Shan ansa d-kkan. Mi nekki ad k-d-iniɣ ṣṣaḥa, a Muḥend Saɛid neɣ a gma ɛzizen. Ad k-iɛuzz Rebbi. Ay saɛd-is win yesɛan laṣel-is d aqbayli. Yeshara lejdud-is. Oui. U yeshara nnif-nni. Yiwen mi ara s-ini jmeɛ liman, aman ad bedden. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Voilà. Alors, nekki d acu i bɣiɣ ad d-ssiwleɣ, akka ini aṭas akka tura, ferḥeɣ mi d-heddreɣ yid-k. Oui. La JSK a gma d tarwiḥt aṭas, aṭas. La JSK terbeḥ neɣ texser, d ayla-nneɣ. Absolument. Mi asma terbeḥ, ternu-yaɣ tiyuta. Absolument. Bezzaf, neǧhed. Tḥusseḍ iman-ik bien. Ah, aḥeqq Rebbi a gma, i ṭelliɣ, am irebḥen akken i ɣer faḍ. Ur zmireɣ ara, am akken sɛiɣ 10 snin. Twalaḍ? Ayen ɛni acḥal n leɛmer-ik tura? Acḥal n leɛmer-ik ɛni? 72 sna. Allah ibarek, mazal lbaraka, mazal lbaraka, c'est d lɛali. Ah oui, lḥemdullah, lḥemdullah. Asmi i ssneɣ la JSK, nniɣ-ak-id yiwet n tikkelt déjà. Oui. Lqelli, Kufi, Ayt Ɛmer, Zeɣdud, Wahabi, Karamani. A Lḥusin, a Lḥusin. Anɛam. Tzemreḍ ad ɣ-id-tefkeḍ l'appel vidéo akken nwali ma tebɣiḍ? Ad xedmeɣ la vidéo? Ih, ma tebɣiḍ, ma tebɣiḍ akken nwali, akken d-walin wid d-yettwalin. Ah, y a pas de souci. L'appareil sɛiɣ akka, je le vois pas, mais comment? Wallah. Ur ẓerreɣ ara. Attends, vidéo, si. Attends, ma ɛzizen. Appel vidéo akken. Allah, Allah, ɣaya akk. Twalaḍ? Akka ya xir a Lḥusin, akken nwali. C'est très bien. Y a pas meilleur. Voilà, qqim kan anda tebɣiḍ. Voilà, oui, anda n tmaziɣt. Voilà, ta Lḥusin. Akka d-ttwalim, ad seyyiɣ ad t-id-kadriɣ. Voilà. Hatta Lḥusin yid-neɣ. Ay, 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 ɛni truḥ la vidéo-nni. C'est bon, c'est bon. Amek, kemmel awal-ik a Lḥusin, kemmel. Voilà. Donc, nekkni la JSK, hata. Twalaḍ, twalaḍ, txedmeḍ une galerie la JSK deg uxxam-ik. Voilà, lɛali. Ah, bien sûr. D lɛali. Kulci. Lḥemdullah, a gma, ẓriɣ, tura ad uɣaleɣ ɣer wexxam. Ffɣeɣ la terrasse kan anda. Oui, oui. Ẓriɣ, a Muḥend Saɛid neɣ a gma. I ddunit, la JSK, nekki ssneɣ la JSK mliḥ, mliḥ, asmi lliɣ meẓẓiyeɣ. Oui. Nettruḥ. Lweqt-nni asmi tella en division d'honneur. Oui. Ma truḥ ad telɛeb, yeswa Rwisu, Lwamer, neɣ ad telɛeb Lḥidra, neɣ ad telɛeb deg Ɛin Benyan, neɣ ad telɛeb Oui, oui. Saint-Eugène. Oui. À Boufarik. Ah oui. Aɛdaw n Rebbi n Boufarik. Uɛran Boufarik, cfiɣ-d mi ara telɛeb dinna, nettaṭṭaf iɛebbaḍ-nneɣ. Ah, non. Ɣelben-aɣ à chaque fois. Ah, ɣelben-aɣ, wallah, cfiɣ imi ara, nekk imir akka ttabaɛeɣ, sunat, imi ara d-yaweḍ lexbar, ad ak-ini Boufarik, tɣelb-aɣ Boufarik, uɛren, uɛren contre JSK. Ah, weɛren, mi nekkni axir, walu kan ad nexser, mi nefreḥ quand même, Oui. belli nekkni nezmer-asen. D ṣṣeḥ. Les matchs nniḍen, les matchs nniḍen, par exemple, ma ruḥen ɛla, wellah ar cfiɣ yiwen lmatch leɛben-t Boufarik, c'est le dernier match-nni, jamais ad t-ttuɣ. En 67. Mi d-ulin akken en première division. Ah, a gma ɛzizen, akken temmarki la JSK, tefka-yas 1 but à 0. Aɣebbar-nni dinna. Aɣebbar. A gma ɛziz, nefreḥ, jamais ad yuɣal wass-nni. Twalaḍ tura. Jamais ad yuɣal wass-nni. Oui, eh oui, eh oui. Tiqsiḍin n zik, d tidak i d lɛali. Ah, ba, ba, ba. Ini-as, zik nettemqadar, win ur nezmir ad ixelleṣ amkan-is, ad nemɛawan ad t-nawi. Oui. Eh oui. Jamais wa ad yeǧǧ wa. Mais nekki tura iɣaṭ-iyi lḥal ciṭuḥ i tmurt n Leqbayel, la JSK-nni, d tafat-nneɣ. Oui. D iṭij-nneɣ. D tignewt-nneɣ. D lqaɛa-nneɣ. La JSK, d idammen-nneɣ, d nettat i ɣ-d-ittaken lǧehd, nleḥḥu ar d zdat. Oui. Tura, lqum-ayi tura, aql-aɣ nleḥq-d yiwet n teswiɛt. Oui. Ma selleɣ i Leqbayel ttnaɣen, le Facebook, Oui. neɣ lḥaǧa wa yesseɣlay ga, et cetera. Iqerreḥ-iyi lḥal a gma. Wellah, tiswiɛin ar ttruɣ weḥd-i. Bien sûr. Nniɣ-as a ddunit ayini, akken i s-yenna win, ini-as d ddunit i iɛewjen, d aɣerda i izewjen, d amcic yedda d aqeffaf. Voilà, eh oui, ṣṣeḥ. Lukan lɛibad wa ad imeyyez, ad iwexxer ar deffir akka, s-yini, ayah, wellah ar jerḥeɣ ɛemma-ini. Voilà. Lǧar. Alors, lɛali lemqadra. Mi tura, nekki lemqadra, yeɛni d aɛraben i ɣ-yesseɣlin kulci, ha? I tura, La ilaha illa Muḥemmed Rasulullah, ad d-iniɣ ṣṣeḥ. Nekki cfiɣ aɛraben-ayni, lliɣ d amecṭuḥ, ma ad nehder akka-yini, nruḥ di tmurt n Leqbayel ar Lezzayer, sɛiɣ lweqt-nni 7 snin, 10 snin, pas plus. Ini-as am Leqbayel, semḥ-iyi, am Leqbayel ǧaw yesteɛmruna. Awal-agi jamais t-shuɣ arma d asmi mmuteɣ. Tura d acu ara k-d-iniɣ? Tiqsiḍin-agi d tiyaḍ. Yuɛer-atent-id Nader Lḥusin. Ad neṣṣer taswiɛt kan i axir, ah. Ah oui. Mi ḥwajeɣ kan yiwet lḥaǧa, a gma ɛzizen, deg leɛnaya-k. Anda tufiḍ aqbayli. Oui. Ini-as a gma ɛzizen, qader ansa d-tekkiḍ. Oui. A wen-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa d lehna. La JSK, ass-a d uzekka n dayla-nneɣ. Absolument. Ncallah a Lḥusin. Ma terbeḥ neɣ texser, ad ig Rebbi. Bɣiɣ daɣen yiwen wawal ad t-tiniḍ i Crif Mellal. Ini-t-id a s-id-isel. Ini-t-id a s-id-isel. Ala a Crif Mellal a gma. Ɛemmi-k Lḥusin. Oui. Ferḥeɣ yes-k, d mmi-s n tsedda, d mmi-s n yizem. Oui. Ad k-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa d lehna. Nekkni seg ulawen aql-aɣ deg lɣerba, yid-k i nella, mi tikkelt ḥedd wussan ad nemyiger i tmurt, ad nili yid-k, ad k-id-neɛnu. Très bien. Aql-aɣ sdeffir-k. Eh ben, très bien. Win ibennun. Anta lǧiha dakini? Win ibennun. Anta lǧiha dakini, anta lǧiha dakini, a Lḥusin, anta taddart, anta tamnaḍt? Tamurt n Leqbayel, tamurt n Leqbayel d ayla-w i lkul. Ẓriɣ, mais quand même, tesɛiḍ quand même, akken s-yenna winna, qqaren-ak taddart n Leqbayel. Kul taddart, mačči am taddart nniḍen. Meɛna, ttemcabint merra. Voilà. Ay, mala, taddart-iw isem-is, nekki taddart-iw isem-is Tawrirt n Yiɣil. Tawrirt n Yiɣil. Akfadu. Deg Ukfadu. Voilà, lǧiha Ukfadu. Wala, waqila ruḥeɣ, mačči tqerbem ar winna, ar umkan mi qqaren Tiniri? Timri. Tiniri. Semḥ-iyi. Tiniri, Tiniri. C'est pas Tiziri, oui, c'est pas loin, i leǧwayeh-nni. Voilà. Tifra, Tifra. Voilà, wwḍeɣ ɣer daki, wwḍeɣ ɣer dinna, les environs-nni. Cfiɣ akka isem n Tawrirt dinna, imi wwḍeɣ ɣer umkan-nni, voilà. Eh ben, xyar nnas. Ma yefka-d Rebbi lehna, usiɣ-d i lɣerba. Ar dinna ad k-d-siwleɣ, ad tedduḍ anda tella lǧennet daɣen. Nekkni amkan-nneɣ d lǧennet. Ncallah, tamurt n Leqbayel i lkul. Oui. Nekki tamurt n Leqbayel i lkul n dayla-w. Ah, bien sûr, tesɛiḍ lḥeqq, d awal lɛali. Voilà. Ur zmireɣ ara ad d-iniɣ akken qqaren d Iṛumyen ay ɣ-yebḍan leḥwayeǧ-ayi-nni. Oui. La grande, la petite. Oui, oui. Nekkni cfiɣ-d, ini-as idurar ɛlayen, tamurt n Leqbayel. Neqqar-d, qqaren-d akka-yini. Oui. Non, tamurt-nneɣ d tamurt lɛali, yeswa i Tizi Uzzu, yeswa deg Bgayet, yeswa deg Larebɛa n At Iraten, Absolument. Yeswa deg Lmaten, yeswa deg Ɣbalu, yeswa anda truḥ a gma ɛzizen, tamurt n Leqbayel, telha, alḥemdulillah, mi d lɛibad-is cwiṭuḥ, yesḥeq ad ḥessen, ad kksen i lkul iqelwacen-nni yellan i tmurt. Tanemmirt a Lḥusin. Iqelwacen-nni a Lḥusin. D acu-ten, ha? D awal lɛali, ma tebɣiḍ ad d-uɣaleɣ mi ara nexdem srid nniḍen, parce que ilaq ad d-fkeɣ kra n lexbarat. Ilaq ad d-fkeɣ kra n lexbarat, ad bdiɣ direct yid-k, ur d-wwiɣ walu. Donc, qrib lweqt ad yaddan ccix, alors, voilà, ilaq ad nɣiwel. Ah, ziɣen ma yedden ccix ad tgezmem kulci, ya? Eh, bien sûr, mais c'est normal, ka, kul yiwen taqbaylit-is, yak akka a Lḥusin. Ami, anɛam, ini-as mkul yiwen efk-as lkar-is. Voilà, هذه هي. Kul aqerru. Mala a Muḥend. Ẓer, a Lḥusin, qqaren diɣen, kul aqerru i tcacit-is. Anɛam, anɛam, d awal lɛali, non, non, non. La illa Muḥemmed Rasulullah, d ineslem i lliɣ, d aqbayli i lliɣ, mačči d aɛrab. Ah bah, tanemmirt-ik. Tanemmirt a Lḥusin. Tanemmirt. Alors, a tikkelt nniḍen ad k-d-ɛiwdeɣ. Ncallah, ncallah, a Lḥusin. Tanemmirt-ik. Ad k-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa d lehna a gma. Ajmaɛin, ajmaɛin a Lḥusin. Aya, bqa ɛla xir. Au revoir. Tanemmirt-ik. Bqa ɛla xir a Lḥusin. Tanemmirt i Lḥusin i d-issawlen di Nantes. Bac kan ad d-iniɣ akka ɣef winnat ɣef tmurt n Leqbayel, ɣef le programme akkit yellan, dɣa imi d-ihedder, imi d-yewwi awal ɣef Crif Mellal, ad d-iniɣ kan belli ussan-akini, dɣa azekka Crif Mellal, normalement, ad yili di uselway n la JSK, netta akked imḍebbren n la JSK, ttwaɛerḍen-d ɣer Yililten, Yililten anda ara xedmen une conférence ɣef lewhi n 9 n yiḍ, dinna di la salle de conférence, la mairie n Yililten. Voilà, d asali i d-yeffɣen di Facebook, normalement, c'est une page sérieuse, i ɣur t-id-newwi. Donc, ad yili azekka dinna, slazekka ad yerzu ɣer Boudjima Centre, diɣenni, ɣef 9 n yiḍ dima, anda ad d-tili une rencontre de proximité, semaine, conférence débat avec les dirigeants de la JSK. Normalement, akkagi i d-ffɣen isallen-agi, nniɣ-as ad ten-id-awiɣ akka i tura. Dɣa imi d-bdiɣ les annonces, parce que lweqt yettazzal, ilaq ad d-uɣaleɣ ɣer kra n lexbarat akka yettɣawalen, ilaq ad ten-id-nawi. D asmekti diɣenni, normalement, azekka ad yebdu yiwen n leqdic ameqqran yesɛan azal diɣenni, d asmekti useggas tmettant n unaẓur ameqqran Yidir di tama n At Yenni, anda taɣiwant n At Yenni akked iseqquma n tudrin akked tidukliwin n At Yenni heggant-d yiwen leqdic annect-ilat, qqaren wiyiḍ amerkanti, nekkni normalement s-tiniḍ annect-ilat. Donc, yiwen leqdic annect-ilat dihinna deg At Yenni ara d-yawin d asmekti ɣef Yidir, amecwar-is akkit, amek i iɛac, d acu i yexdem, d acu i yuqem akkit, ad ilint des conférences, aṭas n leḥwayeǧ ara yilin dihinna, ɛla ḥsab akken i t-id-nesla. Donc, yiwen leqdic ay idumen tlata wussan, gar azekka n wass n lǧemɛa, ass n ssebt akked wass n lḥedd, sin magu, donc tzemrem ad terzum ar dinna. Voilà, d wikini i d isallen i bɣiɣ ad ten-id-awiɣ akka s lɛejlan. Azekka diɣenni, ur tettut ara, azekka ara d-yili, amek i s-qqaren, le tirage au sort, le tirage au sort n weḥric akini, les quarts de finale la Coupe de la CAF, ara d-tbin la JSK, wid wara turar, donc, wid wara turar di weḥric akini les quarts de finale. Donc, normalement, la JSK ad turar, llant tlata trebbuyaɛ i d wara turar, parce que nettat deg umkan amezwaru, le groupe-ines, le groupe B. Donc, soit ad d-teɣli ad turar d Orlando Pirates, on le souhaite pas, xas yeɛni, diɣenni yezmer lḥal Orlando Pirates ad tɛeddi ar demi-finale, la finale, donc ad tt-id-temlileḍ, ad tt-id-temlileḍ. Donc, Orlando Pirates attan deg umkan wis sin, le groupe A, neɣ CS Sfaxien n Tunes, donc, ad tili nettat le groupe tis snat, le groupe C, tezmer ad d-teɣli JSK, neɣ Pyramids, le groupe D, tis snat, le groupe D, anda n Maṣer, tagi d tarbaɛt n Maṣer. Yiwet deg-sent i d wara turar la JSK deg uḥric akini, les quarts de finale. Malheureusement, les quarts de finale ara iɛeddin anda amyurar ifazen Ḥemrun ur yettik ara bla ccek, xaṭer ad yili suspendu s yir yimir, imi iḍelli yeḍra-d yiwen uɣbel di temlilit-nni, d ayen yessawḍen l'arbitre yessufeɣ-it, carton rouge. Newwi-awen-id akkit d acu i d-nwala, les réactions. Netta ur iṭewwel ara, Rezqi Ḥemrun ur iṭewwel ara, ur wwiḍent ara 2 sswayeɛ-in mbeɛd mi tfuk temlilit, si ssaɛa, ssaɛa d nnefṣ, ixdem-d un mot d'excuse ɣef wayakini. Yenna-d, voilà, ça arrive, d yiwen umyurar axṣim i s-yuddan ticerkiṭ, yeṭṭef-itt deg-s, voilà, donc fkan-as aynat, carton rouge, yeffeɣ. Timlilit n yiḍelli, bien sûr, tessefraḥ aṭas n leḥwayeǧ i d-nwala, nwala ttṣawer n les joueurs, surtout tinna anda Ben Crifa imi d-yewwi lbit-ines, iɛedda-d i tlemmast n yimyuraren n la JSK, tinna c'est une preuve belli il y a la joie de jouer di terbaɛt n la JSK. Uma tella la joie de jouer, ur ilaq ara ad terreẓ, ilaq ad tkemmel akkagi, ilaq akk ad ttikin i la joie de jouer-nni, bac akkenni tarbaɛt ad taẓ ar zdat. Ma tella la joie de jouer, garanti ad teffeɣ, c'est une grande équipe ar zdat. Donc, voilà, nenna-t-id, tagi d tamezwarut, tis snat iḍelli, timlilit, wid i d-yekkan akkit, xedmen, kul yiwen ixdem leqdic-is, ar tama taggara, bien sûr, wwin-as-id le but i la JSK, mais ça arrive. D acu kan ara d-nini diɣenni, c'est que nremarki iḍelli tarbaɛt n la JSK bac ad tekfu la polémique-nni ɣef drapeau amaziɣ, tekcem-d terbaɛt n la JSK, texdem-d drapeau n Lezzayer bac ad tbeggen belli d tarbaɛt n tmurt n Lezzayer, ha-t-a, il n'y a aucun complexe, neɣ il n'y a pas rejet, tteswirat i d-texdem uqbel s drapeau amaziɣ, texdem-it-id pour une autre circonstance, iḍelli tekcem-d dans le cadre de la compétition, tewwi-d drapeau Lezzayer, voilà, texdem-it-id, d ayen ara yenɣen tura akka la polémique, xas akken i kra les pages, llant snat les pages daymen heddreɣ-awen-id fell-asent, ḥaca nutenti ur d-yewwin ara la photo-nni anda tarbaɛt n la JSK texdem-d drapeau-yakini. Voilà, ḥaca les deux pages-nni ur d-yewwin ara drapeau-yakini. Wwint-d akk ttṣawrat merra, ḥaca les deux pages-nni, ur ttɛawadeɣ ara tent-id-adreɣ, parce que, wallah lɛaḍim, ara qqleɣ ttwaliɣ amek i xeddmen, niqal neḍmeɛ ad xeddmen lxedma lɛali ɣef la JSK, kul mi ara xedmen kra, d aɣbel, d tiyita deg wiyiḍ, d tagi akka, wwet akka, wwet di la presse, wwet deg winnat. Ass-akini, a wen-id-ssekneɣ compétition, c'est le seul i d-yewwin akkit ɣef la rencontre n yiḍelli. Tfuk temlilit ɣef 1 n yiḍ, ha-t-a, wwin-d ɣef la JSK, wwin-d tul akk ayen yellan akk ɣef temlilit, wwin-t-id. Kullec, wwin-t-id. La JSK, l'appétit vient en mangeant. Wwin-d kullec, mais c'est incroyable. Un travail de fourmi, heggan-t-id, sɛeddan-t-id, plus un commentaire, plus takini akk, waki yeḍra-d ɣef 1 n yiḍ, ɣef 1 n yiḍ xedmen, mebla ccek ɛeẓẓren, mebla ccek le tirage du journal am d ṣṣbeḥ. Wwin-d en toute indépendance, xedmen-d d acu i d-walan, wwin-d d acu i d-yenna Lavagne. Mačči la publicité s nxeddem, c'est une reconnaissance i leɛbad ixeddmen, ǧewtet-ten. Yezmer lḥal ad tili-d lxilaf-iw gar yid-sen, wala ma ssneɣ-ten, ad wen-id-iniɣ ṣṣeḥ. Mais il faut, akkagi, llan kra depuis une petite page de rien du tout, zeɛma yesɛa l'audience, ayen netta l'audience-nni, il y a de fausses audiences, nniɣ a wen-id-awiɣ la prochaine fois, ayen akka, il y a des sites, tzemreḍ ad txellṣeḍ, ad tesɛuḍ les abonnés, ad tesɛuḍ des vues, c'est comme ça, ad txellṣeḍ, ad k-id-awin les vues, la vidéo-inek, ad k-id-awin, llant, ur ẓriɣ ara ma tella dakini, ma zemreɣ ad tt-id-ssaliɣ, niqal ttheggiɣ-d leqdic-agi ad d-awiɣ fell-as, ur ẓriɣ ara ma bdiɣ kan xeddmeɣ deg-s, donc ur ẓriɣ ara, icba-d Rebbi xaṭi, ur t-id-heggaɣ ara mliḥ, Bdiɣ kan ttheggiɣ-t-id, ad awen-t-id-awiɣ. Donc, les pages xedmet d lɛali, yiwen ad yexdem, ad yinformer sur la JSK. C'est une bonne chose, le football en général, ulac fell-as, ulac, mais lkeṛh akken i gar watmaten d winnat, ilaq ad yekkes lkeṛh, le rejet de l'autre, u hadi, kul yiwen, il fait le meilleur, il donne le meilleur de lui-même pour la JSK. Wa d-ixebber, ma yella weɣbel ad t-id-nini, ulac ayen, tura ma yella weɣbel gar un joueur akked la direction, ad t-id-nini, tura ur tezmireḍ ara ad teffreḍ akka am lexbarat i d-itteffɣen, llan kra imyuraren wwḍen-d en fin de contrat, la JSK ten-teffreḍ, amek, fferfer, yiwen wass ad d-tefferfer, akka i qqaren. Donc, dɣa, ad t-id-iniɣ wakini, llan xemsa yemyuraren, ils sont en fin de contrat. Est-ce que sen-tɛiwed le contrat la direction neɣ xaṭi, ur neẓri ara. Wikini d Oussama Ben Baden, Oussama Ben Bot. Surfet-iyi, yezreg-iyi-d. Voilà. Rezqi Ḥemrun, Bedreddin Suyadi, bɣiɣ ad d-iniɣ, amek i s-qqaren, Ḥmed Ayt Ɛebdeslam akked Malik Rayeḥ. Voilà, d wikini i d imyuraren en fin de contrat. Inchallah, puisque tarbaɛt tleḥḥu mliḥ, tuqam, ad sen-renouvelin, u ad ten-encouragin encore plus bac ad qqimen. Asmi ara zemren ad xedmen les clauses di le contrat, ma yella la JSK terbeḥ aṭas, kecmen-d aṭas deg idrimen, ad sen-rnun idrimen, c'est tout, c'est simple. Ma ur d-kcimen ara aṭas, ad k-nefk aya d wiya. C'est comme ça. Donc, ça viendra, inchallah. Ad iniɣ kan dɣa ɣef le Covid, yeffeɣ-d lexbar ass-akini belli ad yili l'élargissement, le Covid, du confinement. I 19 lwilayat, gar-asen dagi Tizi Wezzu akked lwilayat i ɣ-id-iqerben dagini, tmurt n Leqbayel. Donc, akka f teɣzi n 21 yum, ad yettili le confinement ɣef 12 n yiḍ arma d 4 n ṣṣbeḥ. Dɣa ma nuder-d le Covid, ad d-nini kan, yeffeɣ-d iḍelli lexbar ɣef Malika Dumran, tanaẓurt i tḥemmlem, i tessnem, i nḥemmel, i nessen, bien sûr, txebber-d di la page Facebook-ines difficilement, tenna-d difficilement, niqal ur tezmir ara akk, tura tebda tettuɣal-d, tenna-d bdiɣ ttuɣaleɣ-d, aql-i bxir, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ arma k-iruḥ lḥal, wama tigi, ad d-nawi awal plus fell-as, ad s-nini kan ad kem-icfu Rebbi, voilà, ad m-d-ifk Rebbi ccfa s lɛejlan i Malika Dumran akked wid yuḍnen merra. Voilà. Icba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara, chamboulé akkit le programme, imi i d-isawel, amek i s-qqaren, Lḥusin, nṭewwel cwiya lhedra yid-s, alors que normalement ad neqqim kan ciṭuḥ. Donc, ad d-iniɣ kan azekka ad ilin les matchs retard, les deux derniers matchs retard ara texdem, normalement, les deux derniers matchs retard n tilɣuɣa. Yiwen d Lmuludya n Lezzayer akked Magra, ad d-yili deg yiḍ ɣef 10 n yiḍ. Wayeḍ n CRB akked l'USMA, mais wakin CRB d l'USMA, waqila reportin i le 1er, ayma d ass n ssebt ara t-uraren. Umbeɛd, d acu i d-itteddun ar zdat, tetteddu-d pour la JSK akked trebbuyaɛ nniḍen, timliliyin tuɣalin, neɣ la 16e journée du championnat. La JSK ad terzu ɣer Bordj Bou Arreridj, ad turar dinna. Bordj Bou Arreridj attan yir lḥala, yir lḥala tameqqrant, mebla ccek la JSK ad d-tawi agmuḍ lɛali dinna. D taneggarut, pratiquement, Bordj Bou Arreridj ur terbiḥ ara ula d yiwet temlilit deg mi tebda tilɣuɣa, yernu tebda dakini d la JSK, texdem match nul dakini, la JSK tebda bien, mais mbeɛd teɣli. Umbeɛd ass n 8 magu, ad yili, amek i s-qqaren, le huitième de finale, la Coupe la Ligue, JSK ad turar d Nnehd daki deg unnar umenzu n novembre ɣef 10 d uzgen yiḍ. Ad nuɣal tikini akkit ɣer zdat, bien sûr. Azekka ara d-ilint les premiers, donc les premiers matchs n la Coupe de la Ligue. Mdiya ad telɛeb Belɛebbas ɣef 10 d uzgen n yiḍ. Biskra ad telɛeb d Paradou, normalement, ɣef 10 d uzgen n yiḍ. Akked Relizane d Lmuludya n Lezzayer ad leɛbent di Relizane ɣef 3 d uzgen n wass. Voilà. Azekka ad d-binen les premiers qualifiés au quart de finale, yeɛni la Coupe de la Ligue. La JSK, ce sera donc, ad yili ass n 8 magu. Voilà, newweḍ-d ɣer taggara s lemɣawla kan akka, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad temlilit di tedwilin nniḍen, di srid nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.